Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku akan membuat video tentang slime. Dan gak usah tunggu lama-lama lagi. Dan let's get started. Dan aku sudah punya slime-nya dan baru beli kemarin malam. Gerakan Ibu Negeri memang sudah mengawal persidangan dengan dugaan kasus penistaan agama yang dilakukan oleh Basuki Cahayapurnama ini dari awal hingga saat ini, dan mereka melihat bahwa ada anomali yang dilakukan dalam persidangan kali ini, khususnya yang dilakukan oleh jaksa penuntut umum terkait dengan tuntutan mereka yang hanya melayangkan pasal 156 KUHP yang hanya memberikan hukuman selama 1 tahun dengan masa percobaan. Dan guys, ketentuannya di sini yang secara resmi akan diberikan kepada Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara yang akan lama sebelum digunakan, cukup ditekan tarik dengan perlahan sampai selesai dengarkan. Oke. Dan ya guys, di tahun 2011 KPK tetapkan status tersangka kepada Fat El Fous atau lebih dikenal sebagai Fat Al-Nafis yang diduga bersama dengan 2 terpidana anggota DPR Komisi 8 tahun 2009 dan yang alat-alatnya bukan slime sedotan. Dan kalau bisa sedotannya kayak gini, dan letakkan. Dan selanjutnya kita lihat di sini tentunya. Cuma sebelum diinginkan, siapkan sedotan, pilin dan tiup slime-nya simpan dulu. Oke. Pernah tersangkut kasus korupsi dan divonis 2 tahun 6 bulan dalam proyek. Oke guys, di sebelah menerima hadiah atau janji dari pihak-pihak tertentu padahal diketahui atau patut diduga hadiah tersebut diberikan sebagai akibat atau disebabkan karena telah melakukan atau tidak melakukan sesuatu dalam jabatannya yang bertentangan dengan kewajiban dan itu dalam tadi pengurusan anggaran dan atau pengadaan kitab suci Al-Quran pada dan jangan lupa belanja negara. Ingetin lagi, jangan lupa like and subscribe, like, subscribe, comment, and dan ketemu lagi di video aku yang selanjutnya. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.